potsatira kuti pa chisankho chipani cha Democratic Progressive Party chimene chinapambana ndi chimene ndithu chikuyendetsa boma patakale panopa. Nde pali mkulu wina ake ndithu odziwika bwino amene amadziwika kuti Prophet Habakkuk tikupeza kuti ambiri mutsata bwino mkulu amenetu ndithu zina lake lenileni la pansonkho amati ndi Stanford Sinyangwe. Nde mkulu amene maola angapo apitawo anacheza ndithu ndi Nyauyu uja ndithu ali ndi podcast yake kumene kumakhala kukupita anthu ukachita ndithu ma interview osiyanasiyana kumeneko. Nde mkulu amene wayankhula ndithu zambiri makazi okhuzana ndi zimene zinakhala zachisankho kuwina kwa chipani cha Democratic Progressive Party komanso ndithu zimene akufuna kuti chipani chimene cha DPP chimuchitire makaponena kuti ndithu mkulu amene anamenyera nkhondo chipani chimene cha DPP polimbana ndithu ndi chipani chomwe chinaliko cholamula cha Malawi Congress Party. Tatiye tionetu zimene ndithu wayankhula mkulu amene kumapeto kwake tipite ndi nkhani yathu. Habakkuk tinakuonani kuti munapita tu ku Blantyre kumene amakalumbiritsa president. Inu ndoti apawatu mwayiphulatu. Mwini ndalama tu. Tinapita ku Blantyre. Ndalama tilibe. Koma tikhala ndi ndalama. Chifukwa kumwamba kumene kwa mkweza Arthur Peter Mutharika ndi kumene kutipase ndalama. Oho. Yeah. Munapita ngati anashakuita nani kapena munangopita ngati nzika Malawi? Ndinapita ngati nzika wa Malawi komanso ndinapita ngati ineyo advisor wa chipani cha DPP kuzera mwa Boniface Kololo, director of operation. Ineyo ndina advisor. Mumapanga advise ngati mbali iti. Ndimapanga advisor chipani cha DPP kuti agwirizane akhale pamodzi asalolenso amene anali ku MCP ajoine DPP chifukwa ayika ziwanda za magazi ku chipanicho, alole ma MPs a independent ndi amene agwire pamodzi ndi boma. Ena amukana Arthur Peter Mutharika sana mvotere pamene mulungu amukweza ndi pamene amufune kuti atigwire limodzi. Imene ndimapanga advisor kuti DPP stand attentively, proceeding, working hard, do economics. God will push you to another destiny. Chabwino tamumva amene awankhulira pamene pomkulu amene akunazona ndithu iye ndi advisor ku chipani chimene cha DPP. Nde wapitiriza ndithu zambiri zimene afuna ndithu kuti chipani cha DPP chimuchitire ndithu chinthu china chake chofunikira kwambiri ku moyo wake. Maka ndithu afuna nyumba chipani chimene chichita kumugulira ndithu nyumba ndera kuchula madera ngati ku Nzuzu kandi utende ku Lilongwe ni madera ndithu amene afuna kuti chipani chimenechi chimuchitire ndithu maka chifundo chimene chikumugulira nyumba. Nde akuchulapo ndithu anthu angapo a chipani chimene cha DPP akuluakulu kumeneku amene watunde kuti pali a Nzomera Ngwira, Boni Kasholosholo komanso nde kuti pali ndithu a Japi Muhango amene ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto. Nde akuti anthu amene ndithu athandizire kuti chiganizo choti Habakkuk agulidwe nyumba nde kuti chichitike ndithu kumeneko ku chipani cha DPP. Nde akufotokozera ndithu kuti chipani chimene cha DPP anathandizira ndithu kumenya kampeni kuti chipezeke chili mboma maka polimbana ndi chipani chimene chinaliko cha Malawi Congress Party. Akuti ndithu kumakhala kuthira mapemphero kuti choka demoni choka MCP. Nde tikupeza kuti ambiri maklipi amene ndithu amayenda okhuzana ndi mapemphero timene amathira mkulu amene ambiri ndithu tinatsatira. Tatiye tionene zimene anayankhula maka pamene wachiwiri wa mtsogoleri pa dakali pano pamene watundi a Dr. Jenansa ankachita ndithu kampeni ku chigawo cha kumpotoko. Anayankhula ndithu zambiri zoonesa ndithu kuti amachitira kampeni chipani chimene cha DPP. Ife tufuna dadi asogole. Ine ndikulapa pamaso pa Mulungu ninali mmozi pamene timapanga mademo kuti a president AFC palowe pa mpando nafenso tinali owumukira adadi koma Mulungu atikhululukire. Tikulira misozi, tikukona ndi njala. Ndamva kuti cheni asa kubwera mayi wathu ya Japi Muhango ndachokera Chidipa kuti ndikamve meeting ya DPP ya chipani chathu. Ndikuuzeni mayi wathu awa president kuno ndi
ndi chipinda cha DPP, kuno ndi chipinda cha DPP. Aba basi Mwang'onda ni nzanga kwambiri, ameneyu ndi Katundu. Uyu yongalamu aba basi tukende sakuno uyu yongambako kagi yongalamu linga ingalamu iyo vile kuti ng'ombe ila muyapakulya naloli kulya okung'ana mulukuti linga kuti ngwisa lichikuko akwisa nacho. Uyu yongambako basi 16 Septemba tiyeni tikapotere chipani cha DPP, tikapotere Profesa Arthur Peter Mutharika. Tatokoza kwambiri, tatokoza amene asapotera MCP tisampereka kuchipatala cha Meto kuzo. Chabwino tamumva amene akuyankhulira mkulu amene akuyenera zoti munthu amene ndithu angavotere chipani cha MCP akuyenera ndithu kupiritsidwa ku Mento pena pake mmoto mwake semuli bwino. Ndimene ndithu amayankhulira mkulu ameneyi. Nde wachitapo ndithu akuti kupambana kwa mtsogoleri wa dziko padakali pano pamene a Profesa Arthur Peter Mutharika nde kuti ndi mulungu ndithu amene anawasankha ndi cholinga choti apulumutse ndithu amalawi maka kumavuto amene amabwera chifukwa cha usogoleri umene unaliko wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndi mkulu amene wayankhulanso nkhani zokhuzana ndi a Richard Chimondo Banda amene ni mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party. Akuti munthu amene ndithu chipani chimenechi cha MCP chimalamulira ndi kuti kuna zinthu zambiri ndithu zimene zimachitika maka amene wa Richard Chimondo Banda amachita ndithu zinthu zambiri akuti zoonesa kuti ndi amphamvu kwambiri kuposa ndithu mtsogoleri amene anali kunthawi ameneyo amene ndi a Dr. Lazarus Chakwera. Ndi akufotokoza maka kuna zonoti akuti a Richard Chimondo Banda ndi kuti anali ndithu munthu wadyera komanso ozitukumula maka pamenenso amayankhula mawu aja amene amanena zoti boma ndi lomweli silikusintha. Ndi akuti ndithu chifukwa cha mapemphero amene amachita mkulu amene zinathandizira kuti amene ndithu agwe nayo pa chisankho chimenechi. Ndi akupitiriza maka kufotokozera kunena zona kuti amene wa Richard Chimondo Banda amazimva ndithu mphamvu kwambiri, amapeza zoti akulimbana ndithu ndi ma ministries ena maunduna ena ndithu kumeneko ati amazapeza zoti okha ndithu kuzitenga ngati nduna ya zamoyo pena ndithu kuzitenga ngati nduna ya zamalonda nthawi imeneyo. Ndi akuti amalimbanaso ndi a Vitumbiko Mumba amene ali ndithu nduna ya zamalonda kumeneko. Komano potenga nimene akuyankhulira maka nkhani khoza ndi a Richard Chimondo Banda zikuoneka ndithu kuti akuyankhula za nzeru maka potenga ndithu ndimene amachitira amene wa Richard Chimondo Banda nthawi imeneja pomwe ndithu chipani cha Malawi Congress Party chimalamulira ambiri ndithu amakhala kudandaula maka amene amachitira amene wa Richard Chimondo Banda ku dziko komanso ndithu ku chipani chawo cha Malawi Congress Party zambiri ndithu zimoneka kuti sizimalongosoka bwinobwino maka amene amapangira handle ma issues kumeneko ngati Secretary General. Ndi paja ndithu anapezekanso pa nthawi imene amalumbira a Profesa Arthur Peter Mutharika kuti kukhala mtsogoleri wa dziko. Habakuku ndithu anali kumeneko tikupeza kuti ambiri tinaona ndithu ali kumeneko. Ndi mukufotokoza kwawo akunena zoti kupezeka kwawo kumeneko anapita ndithu ngati mlangizi wa chipani cha Democratic Progressive Party ndimene ndithu anapezekera kumeneko. Of course mwina tinaona pakati panthu anditi akuzungulira ndithu ndi a Boni Kacholocholo kwina akonda kutito anyamula ndithu botolo la bibida komanso ndi kuti mbali na mapeza zoti apana chikheba china chake ndimene ndithu timaonera mkulu ameneyi maka ndithu a Habakuku Prophet Habakuku tatento ne ndithu memadumphira maspika ameneyi Habakuku kuzipepesa maka posata ndithu kuti amenya nkhondo yolimbana ndi chipani cha Malawi Congress Party mpaka ndithu chinatuluka kuti mbuma. Taonatu pamenepa meya kusangala ndithu a Prophet Habakuku komano anafotokozeraponso maka mfundo ndithu zonena kuti kusankhidwa kwa chipani cha DPP kulowa mboma motsogozedwa ndi a Profesa Arthur Peter Mutharika akuona zona kuti ndithu mavuto amene amasausa nzika za dziko la Malawi mavuto amene ndithu akhala kuti atha ndimene akuyankhulira ndi amapeka ndithu chitsanzo cha mavuto ngati akusowa kwa ndalama zakunja akuti nkhani imeneyo ikhala ndithu history. Ndi anazamalizaso ndi nkhani yokhoza ndi njala imene ndithu ikusausa nzika za dziko akuti zimenezo ndithu anthu akhale ndi chikhulupiriro kuti a Profesa Arthur Peter Mutharika ndi kuti aonetsesa ndithu kuti mavuto ameneyo athana nawo. Ngati amene tingafune ndithu kuti tionere full video ya amene wa Habakuku tika linki imene
ikutengereni ku video ndithu imene ikuonesa amene Habakuku ndekuti no akupanga interview imeneyo ndi phwanya uyu ndekuti tipite ndithu ku comment section uko tipeza link imeneyo tikalowa link imeneyo ndeti tipanga direct kuti tikaone ndithu full video ya amene Habakuku akupanga ndithu interview imeneyo kutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu saiwale upanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kufikirani mosavuta.